Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгин олохтоохторо, үлэ уонна тыыл бэтэрээннэрэ Софья, Валерий Скрябиннар ыал буолан бииргэ олорбуттара 57 сылыгар барда. Ытык ыал нэһилиэктэрин уопсастыбаннай үлэтигэр көхтөөх кыттыыны ылаллар, ыытыллар бары тэрээһиннэргэ сылдьан сэргэхсийэллэр. Итиэннэ кинигэ ааҕыытын туохтааҕар да өрө туталлар. Бу туһунан кэлэр матырыйаалга. Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгин ытык ыала Софья Петровна, Валерий Степанович Скрябиннар сүүс сүүстэриттэн өйөнсөн олорбуттара быйыл биэһэн сэттис сыла. Бу сыллар устата кинилэр ынах сүөһү ииттэн, оҕуруот, талах мас арааһын олордон, түөрт оҕону төрөтөн, улаатыннаран атахтарыгар туруордулар. Олох-дьаһах, доруобуйа, настроение, дьон сыһыана дойду үчүгэйэ. Бу дойду оһуобай дойду. Бэйэбин кытта тэҥҥэ балыктаһар, куобахтаһар, кустаһар этэ. Дьах сааһыт. Саа билиэттээхпит саалаах этим. Онно була билигин ханыыбын туох эрэйин көрөммүн дурдаҕа хонсор этим ай иччэ кэлэҕинэ дурдаҕа хоннобун сарсыарда кэлэбин сарсыарда кэлэн аны ынах маҥнай туран ынах ыыбын оҕолор айдаарса оҕолорбун туохха оскуолаҕа ыытабын онтон дьэ бэйэм барыахпын наада Оннук тэҥэ түһэр этим. Бэйэм оннук хайда эрэ хайда эрэ олох бэйэм баҕаран тураммын дурдаа киирсэр этим оннук. Дьэ мин манта ыарырҕатым сатаабатым диэн өрүскэ оҥочо эрдиитэ. Өрүһэ вакцинка үөскээбит буоллаҕым дии. Ол иһин буолан дьэ оҥочоҕо манна ыарырҕатар этим. Үөрэммитим окунам. Ыал аҕата Валерий Степанович нэһилиэк, оройуон киэн туттар механига. Окко механизированнай звенону биир бастакынан тэрийсибит киһинэн буолар. Бу сайын кини 90 сааһын томточчу туолбута. Софья Петровна миигин оскуолаҕа үөрэппит учууталым, зоология, биология. Вот, Валерий Степанович эмиэ учууталым, бу трактороведениеҕа үөрэтэн, бу ити оҕорбут видеокопутур. Онтон тахсыбыппыт буолуо дии саныыбын. Бастакы курсу кинээ бардахпыт дии. Манна ити эппитин курдук элбэх механизатор таххыбыта бу Абаҕа оскуолатыттан. То есть оскуоланы бүтэрэргэрэн уже правалаах буолаҕын. Онно с прицепом да без прицепа ду сурулла сылдьар буолар. Билим буола бэйэм тус бэйэм А, Б, С, Д категориялаах суоппарбыт. Валерий Степанович оҕоһуону сыллардаахха Абаҕа орто оскуолатыгар үлэ инструкторынан үлэлээбитэ, элбэх оҕону трактороведениеҕа үөрэппитэ. Оччолорго кинилэр оскуоланы бүтэрэллэригэр улахан улуустааҕы хамыыһыйаҕа экзамен туттаран тракторист праватын ылаллара. Оннук мин правалаах механизатордары таһаарар этим. Үөрэтэр. Онтон туох да Тракторист третьего класса. Суоппардар, массыынистар үксүн суоппарга иҥҥэ баран хаалаллар уонна тыраахтарга хаалбыттар туох да үтүөлээх туохтар буоттара механизатордар бу. Мин тыылым үчүгэй. Бу кэргэним туох хара маннайгыттан үчүгэйдик тутан туохха барытыгар туохтаан холобур табаах таппакка, арыгы испэккэ чөл олоҕу батыһан сырыттаам дии. Уонна көрүүтэ-истиитэ үчүгэй буолан мин олохпу эһииннигитигэр этэбин туох үйэм уһаабыт буолуохтаах диэммин. Ытык ыал кэнчээри ыччакка үлэни өрө тутан, дойдуларын сайыннара, аатырда туралларыгар баҕараллар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма. Софья Валерий Скрябиннарга ытык ыалларбытыгар итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит өссө даҕаны маннык курдук тапталгыт уота хаһан даҕаны умуллубакка өссө даҕаны уһун үйэҕэ бэйэ-бэйэҕитин кытта олус үчүгэйдик дьоллоохтук, соргулаахтык олоруҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит.